صحيتو les jeunes، معكم سيريس سام. اليوم un petit ولا un grand، on va voir petite vidéo على Call of Duty 3، les nouveautés اللي خرجوا البارح. je pense بالك خرجوا قبل ما شفتهمش، mais les maps je suis sûr خرجوا البارح برك. donc عندك advanced playlist راهو normal، community playlist كان عندنا غير Infected و Drop Zone. Non، Infected ما كانش même pas في ال community playlist، كان لازم تحوس private match. Drop Zone كان كاين، Infected جديد، FFA gameplay جديد je suis sûr. Entre-temps خرج لي sûr البارح خرجت collection 1 playlist هذه مع les maps جدد. Objectives، playlist of all of the game modes featuring new maps، 8 à 12 joueurs. Bon، وين نروحو؟ انا je pense نروح Gun Game parce que دائما حبيت نلعبو، jamais لا قدرت نلعبو parce que ما كانش كاين. ومعانا سيموس، معايا plutôt سيموس، واحد ما يدخل دوكا في ما على باليش صارت لكم كاع، راح لكم الانترنت ولا واش صارت لكم. معايا سيموس، mais سيموس بعث message في الدولبي، بعث message سيموس. Voilà، بعث message، ما على باليش كتب بصح بعث message. Bon، Gun Game 18 Guns، ما على باليش c'est quoi. Bootleg، la map لي نكرهها، ما على باليش فيها ظلمه بزاف ولا فيها bon كي تبعث ال care package وهاد العفايس هذو ما يخرجوش. راني نقفل الباب. درت واحد la commande عند دايس لبك ما لحقتنيش، عندها شر وانا نستنى فيها، ما نقولكمش واش هي، باه ندير لكم بعد unpack. Bon، نعاود نسيي try some different package. Bon، ما نطولش عليكم، كي تولي راني ملونسي. صحيتو les jeunes، la suite. دوك راني رحت شفت c'est quoi ال problème، ما عنديش problème، فيريفيت l'intégrité تاع ال jeu راهو bien. واني The Chamber P99 دوم synchronizing game setting، باين باللي هذا ال host معفون. اها. Delta Team, you are clear to engage. ما يبرا كنت على بالي بلي تقدر تذبح. Quick draw. مونش. تاع الخلعة. مت. كيف eliminated؟ ما مانيش نبغى كاين شي jeu هذا خوتي. تموت خطرة c'est bon. مليحة، عجبتني والله، عجبني تاع الخلعة هذا. اخي ما بدلتش map، تعاود برك parce que لا عاد يزيد يبدل map حالة حالة يعيونا. لا غير دوك يعيونا. هكذا ما هياش ندير فيديو هكذا. ما apparemment les jeunes ما على باليش على مش يكونيكتيو، aucune idée. ما يقوليش بعدناش انترنت parce que سيموس عنده بولتريكس موس يجي ما دايما abonné في الانترنت ولا ما كان حتى واحد interceptor. Bon، لا انا نعقب الوقت هنا كيما قلت سيموس بالك ما نطولش وندير canal en français. Au moins كاين public. علاش قال سيمو سبعة message. هذا الفيت هذا اللي سمعتوه سيموس اللي راه يكتب، ما يبانش ال message تاعك سيموس. mais على بالنا بلي راك هنا. روح روح setting up game، روح روح هاد الخطرة نسير résister شوية. السجعة السجعة. Delta team, you are clear to صح خلعت engage. بعد. يا خلينا first blood. فيها camping هاي. camping تقعد. ما قتلهم كلهم. C'est trop. خلينا تقوليش طيب. انا survivor، انا survivor. هيا bien. اسمع عرفتها، ريحنا ونكومبي. ايوه مكسوش مكسوش مكسوش. يا هكذا ما فيناش، ما يصلحش les vidéos هكذا يا اخي. انا قاعد نكوبي chaque fois ندخل map. والله مهبول هذا. مانيش انا الاخر، c'est bon قتلته هذا بصح مانيش انا الاخر. زعما راه الاخر. ايه كمباتو هنا. كرامبينغ هنا. ايه كي قريب يلقاه راح دار. كاع مطايشين لهنايا. انا قاعدين نطلع فيها petite musique لهنا بلا فيديو. روح روح روح. كيف فاقلو كيف فاقلو كيف فاقلو. What red dot? What? Hacker, hacker. It was from that UAV. I saw you running through that tunnel on the mini-map. I didn't even notice until the last second when I looked over on the map. Falling now, اي روح falling ايوه. He's such a dummy. والله غير bien باكسيموس télécharger télécharger. عجبني انا هذاك تاع bullet. شنو هذا؟ Fallen 18 guns. Ça dire quoi 18 guns؟ L'arme. تقعد تطلع كيما Counter Strike. انا ما نقدرش نشوف واش راك تكتبها، ما نقدرش با ندير tabulation. Awaiting connections. 10, 11, 12, 13. ايش تقول؟ شحال تقول؟ شحال تقول؟ انا نقول واحد 15. 14. هاي هاي روح. شد ودي. والله غير les armes هاد الخطرة. غير تبدل l'arme، تبدل. عندي الكف. ما يحبس بركري مازال ما با ما كونسونطريتش. بالك بلي ما عندكش flashbang والحالة حالة. هاي بركا camper تاع الشكوب، انا ضك كومبينا ثاني. هاي نكره Call of Duty، انا عجبني parce que ما تكومبيش. روح روح روح، كاش راه واحد اخرى. مات. Oui هنا تسمع الحس كيف يجي واحد طب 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 طب. ايوه زعما راحت لي l'arme ولا مازال؟ مازال. والله غبي ال système هذا. تسمع الحس partout. اسمع كاين واحد ورايا. ماني شاتي الموت. Voilà voilà خاطراني bien. شت شت شفت واحد قتل لي الاخر، معليش. striker اي راح تموت. بس كيف نجري rapide بالموس؟ قلبني. ايا برك تاع campeur هذا تاع الشعر. ال sniper ال sniper، لازم نبدل sniper en urgence. عايش تلعب ب sniper. موز شو عطالي؟ P90. يا هنا الحالة معمرة. ايه sniper واحد اخر، sniper واحد اخر. ماشي نلعب sniper. مذبوح. هبطوا لي ال grade، هبطوا لي ال grade، انا عندي باباك. احبس برك، احبس برك. بدي له headshot. Wow ما تمسخرش، كيما تيريت عليه قبل ما تيري عليه ما قستوش. ما تمسخرش بينا. حمقى la crise. واه قول لي دوكا. اوف والله غير هايل هايل. سيما صغير télécharger. I deranked you on purpose, dummy. Ah, 18 guns, 18 kills, c'est logique. Ouais. 43 kills and I got stuck on the last gun. Yeah. شني 3 x 6. It's the snipers that are a pain in the ass. These maps are not meant for Easy sniping. for me. I'm good at the sniper. Oh yeah, come on. I just suck with the machine gun, so. Yeah, might With the speaker. روح تقرا روح. What? لا غير شوف زادوها ال DLC عجبتني انا. Depuis le temps راني نستنى فيهم دايما، كاين غير في ال Xbox وال PlayStation ما عندناش حنا، غير في ال private match. او مو فهموا رواحهم وزادوا لنا عفسه مليحه. هذا مازال ما شفناش les maps جدد. Attention. Free for all. Let's do this. واش السوق هذا؟ كيريشو كيفاش مالا؟ GF راه مصيبه كان. بركانة. انا عشان نلعبهم لعب فيس هذول انا. خاه منين؟ دي في كف. دين بابك. كيفاش هما جابوا سلاح؟ يحبس كيما هو يتيري هو. Ah, damn it. Piece of shit. جبته. Fuck off. ماشي. ايوا عطونا les balles. اجري اجري. Oh my god, how many times do I have to fucking knife you? جدا. غير لما 16 هو. Scavenger. واخاه كل صح واحد l'ambiance. بالك ما صلح فيها حتى واحد هنايا. عنده les balles bien sûr يحشيها لنا. اخوه اخوه هذيك l'ambiance. Scavenger. ماشي. خلاص انا ما ضحكت هكذا. اي صافي longtemps ما ضحكت هكذا خاوتي. لا جد باباك. اوه هذا هو ال ping. مليحة مليحة والله غير مليحة. Second place again. Got beat by a squeaker. Balls haven't dropped yet. Last kill. You still have to go through high school and get beat up, so. Just mad 'cause you suck. He still has to go through a freshman Friday. What? You'll find out when you go to high school. Are you Mexican? I'm whatever you want me to be. ما كان بعضها. You're my. That's something I would say if I was his age. Oh god. I'm gonna rape y'all again! Oh god, I'm gonna have so much fun. الامريكان. Yeah, are you into online dating yet? سيموس غير télécharger اسمع لا راك معايا في Yep. لا راك معايا في الدولبي غير télécharger الزهوة الزهوة اتعلموا الزهوة على بالك. Free for all. بوب بوب بوب. Take no prisoners, comrades. الله الله الله. Oh my god, it's so laggy. Fucking kid, get off your 56k. Scavenger. اي lag bien sûr. كيفاش ندير له انا نذبحو هو يذبحني الاول. مستكون. Ah, come on, fucking, you hit me trying to hit that guy. That was fucking random. Scavenger. هاكم شفتوا اني ذبحت انا الاول. Dude, I hate the spawning in this game. I'm running and someone just spawns right behind me. Scavenger. يا خلينا هذا ودبرت لي السلاح انا. Ah, in my Losing this fight. Losing this fight. Scavenger. Ah, get off me! عنده سلاح زي يس. How many kills? ما يخلصولهمش les balles هذول. Scavenger. هيا ما جاي نوض قاعد دايخ لي سمانه هو. راح نموت. Oh, come on, what the fuck? I can't fucking shit. شافنيش ما شافنيش. شافني. الله c'est pas. Scavenger. يا إعاقة ذهنية. هيا ما نزيدش نطيش المهم صباح. واحد عقب الاخر. What the hell, man? I'm always in second place. كيف كان عقب. I don't trust this kid. It's a game, get over it, man. This weekend lockdown. عاودوا تاع قبيل نسيها الخطرة نجيبوها. عندي مشكلة غير في sniper. You'll have your boys over, you'll be drunk as shit, and you're like, fuck, I want home full. I spawn right next to this guy. بينت روحي ما كنتوش même pas. هذا كي يكون غرافي كي يكون دير des vidéos plutôt. ولي. Can't get a kill, fuck. واحد. Come on, bruh. Can't get a kill. Hey, just give me one fucking kill. That's all I'm asking. وثاني يوم سوفري. One fucking kill. Yeah. Yeah, ثاني يقول لك yeah. PP90 مليحة. I knew I was gonna have to look around. At one point. علاش برك، علاش برك. اسكت اسكت. We have a shitty ass host, man. No surprise there. آه ديجراديت، عجد باباك. اوكي نحكون ديجرادي هنا ثاني. قاعد ثم، ما عليه، اقعد. Black Ops does it right again. I have so many. كيفاه شافني، كيفاه شافني؟ مات كلب. I hate running around with these big ass machine guns. Oh my god. إيه. سيدو خلاص خلصها. PP90. هيا something هذونا. No, this is such bullshit. I'm like 2 feet away and I can't get one hit marker. هيا I hate these snipers. Sniper is fucking on these small ass maps. Why did they even include them? الشيتر تاع سكوبي هذا. Finally. هذه هي les gens، la prochaine fois ندير quelques vidéos. هيا ميرسي على ال vote، merci على l'abonnement، و la prochaine ان شاء الله.